Merhabalar. Kültür varlıklarını koruma ve onarım bölümü öncelikle günümüzde yapımı devam etmeyen, ustası ve teknolojisi kaybolmuş, malzemesi bulunmayan etnografik eşyalar, sanatsal ve kültürel özellik taşıyan antikalar, kıymetli sanat eserleriyle kazılardan çıkarılmış her türlü arkeolojik malzemenin bilimsel yöntemlerle koruma ve onarımını yaparak bu eserlerin gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlayacak kişiler yetiştirmeye amaçlar. Kültür varlıklarını koruma ve onarım bölümü mezunları, kültür varlıklarının sigorta işlemlerini yapar şirketlerinde, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı müze, laboratuvarlarında ve restorasyon konservasyon merkezlerinde de çalışabilirler. Tarihe ve tarihi eserlere meraklıysanız, dikkatli, ayrıntıları görebilme yeteneğine sahip, insanlarla iyi iletişim kurabilen biriyseniz bu bölümü tercih edebilirsiniz. Bu bölümü tercih edecek arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim.